Le tutan hi zangkhatnak si caah thawngṭha ka chim hlan te ah ka hin Zophei zumtu unau he na thawngṭha chim Pathian nih hrawmṭi khonak caan ṭha ka hmuh caah kai lawm ti ka van chim ṭhan ta ka duh i chim cang bantukin tutan ka rat hi FECC Falam Chin Community Church ti si. Ma cu nih cun ka sawm mi si i 2019 zong khan rak ka sawm i an rak ka sawm khawh hnu zong ka zong hin seher in rak ka sawm ṭhan in caan kan rak hmang ṭi i Pathian nih rem ti si ahcun thaizing hi ka visa extension kan tuah piak ko ti an ti i kan tuah khawh i tlam a tlin si ahcun matthla ni 15 tiang Malaysia hin kum ti lai tiah ka ruah i le tutan ah hin tutan ka sawmtu nih hin Hebrew na kan chimh lai tiah caan ka kuat i Hebrew zarh hnih chung ka cawnpiak hna i kan hnung zarh kha Galati kan va cawng i zarh khat chung pin lei ah ka pu Malori ah ka rat hmasa khan Efesa ka chim rua tiah ka ruah i philh cu nan philh vial sang ṭheo la le le tutan hi hruaitu lei nih mah cu na kan chim la ti zong um lem lo caah khan Bawipa thlacamnak kan hman tawnmi te kha kan nunnak a langh caah Bawipa thlacamnak vancung khua ummi kan pa na min thiang cu pas ko seh ti kha zan khat hnu zan khat in kan i hrawm hna lai ti ka ruah i tuzan ah Pathian bia kan lut colh lai i Mathai dal ruk caang kua ka rel lai. Mathai dal ruk caang kua ka rel lai i cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Vancung khua i um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Johan dal khatnak kun rel rih lai. Johan dal khatnak nunnak bia ti khan tlang ai tar mi si Johan dal khatnak kha caang hra in ka rel lai. Cu caan ah cun bia cu vawlei ah hin a rak um ko. Amah thawngin Pathian nih vawlei hi a rak ser, sihmanhsehlaw vawlei nih khan amah cu rak hngal lo. Amah ram a simi ah khan a ra nain amah, amah mi ciacia nih khan an rak cohlang duh lo. Asinain tlawmpal nih cun an rak cohlan i an rak zumh i cu hna cu Pathian fa cannak nawl kha a pek hna. Pathian fa an can cu minung phung ningin a si lo. Vawlei cung i hrinsor ning in a si lo. Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Pathian hrimhrim kha an pa cu a si. Tuzan ah hin Hebru dal hnihnak chung in kan i ṭhum lai i Hebru dal hnihnak caang kua in ka van rel ta lai. Caang riat in ka van rel lai. Zeizong vialte uktu ah a ser tiin a um bang khan a si lehlam. Pathian nih minung cu zeizong vialte uktu ah a ser ti a si. Zeizong vialte timi chungah hin thil vialte an i tel dih. Sihmanhsehlaw minung nih zeizong vialte a uk lo ti cu kan hmuh ko. Cucaah cun a sullam zeidah a si hnga? A sullam cu Jesuh ah khan kan hmuh. Caan tawite chung cu vancungmi nak niam deuh ah khan a ser taktak i cucu Pathian vel thawngin mi vialte kan ca i a thihnak ding cah khan a si. Cun thihnak a inmi ruangah khan atu cu sunparnak le upatnak kha luchin ah chinh a si cang ti kha kan hmuh. Zeizong vialte a ser i a zohkhenhtu Pathian nih a sunparnak i fa tampi phakter awkah Jesuh cu harnak innak in mitling ah a ser cu ai tlakmi hrimhrim a si. Zeicahtiah Jesuh cu khamhnak ah a phakpitu hna a si. Minung cu an sualnak kha a thenhpiak hna. Minung sualnak a thenhtu le an sualnak a thenhpiakmi hna minung cu an bu hnih in an pa cu ai khat ko. Cu ruangah cun Jesuh nih ka unau hna ti kawh kha a ning a zak lo. A bia thlawchuah cangmi thar kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Vancung khua ummi kan pa ti si lai i tuzan pakhatnak ah van chim ta ka duhmi cu pa le fa i pehtlaihnak hi Fa nih a pa duhnak a tuah ruangah a pa fa a si lo. Fa le pa le fa i pehtlaihnak hi zei in dah ai thok tiah cun a pa nih a hrin caah pa le fa i pehtlaihnak hi tuahnak in ai thokmi a si lo i hrinnak in ai thokmi si. Le kan ram nih hin Pathian thawngṭha kan rak kalpi i kan i cawnpiak tikah hin zei hi dah kan fian khawh lo tiah keimah nih ka ruah vemi pakhat a um tiah cun ding law fel law Pathian duhnak tuah law Pathian fa na si lai tiah kan rak i cawnpiak i pa le fa kan i pehtlaihnak ding hi hrin in kan rak i cawnpiak lo i tuah in kan rak i cawnpiak caah khin thil ṭha kan tuah khawh deuh paoh le Pathian fa kan i ruat. Kan tuah khawh ti lo paoh le Satan fa kan i ruat ṭhan. Le cucu kan ram nih kan rak i cawnpiak ning hi keimah le ka si khawh tawk tein piangthar kan hei ti si zongah Pathian fa ka si kan hei ti a si zongah piangthar ti kan hei uar sa mu hrin ṭhan kan ti zongah piangthar kan ti zongah hihi zeitindah kan rak i cawnpiak tiah cun thil ṭha tuah law Pathian fa na si lai ti bak khan kan i cawnpiak tikah kan hram kan rak i thawknak hrimhrim ah hin a rak hmaan ti lo. Cucaah cun Pathian duhning ah kan ruahmi kan tuah khawh deuh paoh ah khin Pathian fa kan i ruat i kan tuah khawh ti lo paoh le sual fa kan i ruat ṭhan. Kan hawipa thi lo vancung khua na kai hnga maw kan ti le vancung khua kai ding tiang tiang in thil ṭha ka tuahmi hi a dihlak i ka van khomh suat viar zong ah khin tlin dawh si lo ti. Cuti si ne ṭung ah cun hell man a tlak ne ko la kan ti le sual ka tuahmi vialte a dihlak i van khomh suat zong ah khin hell tlaknak tlak tak cu ka tuah lem lo ti. Le cu Laimi kan lungput cu si. Zei ruangah dah Pathian fa kan sinak hi cuticun kan rak ruah tiah cun pa le fa i pehtlaihnak hi tuahnak in kan rak thok caah a si. Le a si le pakhatnak ah vancung khua ummi kan pa ti kha tuzan ah kan tlangtar si caah Bible ah hin aho thla Pathian fa rak hmisa a rak si hmasa bik ti kha pakhatnak ka van dawi ta lai. Le Luk dal thum caang 30 le caang riatnak ah hin Adam cu Pathian fapa a si a ti. Le Adam cu Pathian fapa a si tiah Luk dal thum caang 30 le caang riat kan hmuh le minung vulei cungah Pathian fa tiah rak kawh hmasa bik mi hi Adam a rak si. Le hitihin ka chim tawn, Pathian nih fapa pahnih a neih tiah ka chim tawn i cucu zeidah a si aho le aho dah an si tiah cun vancung i a fapa Jesuh Khrih cu thok ni a nei lo i donghnak a nei lo i Jesuh cu vawlei ser hlan zeihmanh a um hlan khin vancung ah khin Pathian fapa neih chun a rak si ti. Le cucaah cun ram pakhat kan timi hi zarhkhat chung i kan tlangpi hi na pennak tlung cang ko seh ti si lai i mah cu chung cun zan khat nu zan khat kan chim ding si lai i pennak kan timi cu khat len kan chim cun uknak ti si i ram pakhat si ding hin zeidah a hau tiah cun uktu an um a hau i ukmi an um a hau i i uknak phung nawlbia a um a hau. Asiahcun vancung ram kan ti caah vancung zong khin na mitthlam in suai law ram pakhat a si caah vancung ah khin zeidah a um a hau tiah cun uktu a um a hau. Le cu vancung ah cun uktu cu ahodah a si tiah cun kan Pa Pathian si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Ukmi cu ahodah an si tiah cun rel cawk lo vancungmi kha. Rel cawk lo vancungmi voi khat hmanh sual a tuah bal lomi a thiang a thiang a thiang kan Pathian cu a thiang a kan sertu Pathian cu a thiang i amah lawnglawng thangṭhat tlak conglawmh tlak biak tlak a si tiah chun ti um lo zan ti um loin Pathian a thangṭhatmi hna vancungmi rel cawk lo kha Pathian uknak chungah ummi cu an si. Asiahcun an i uknak phung cu zeidah a si hnga tiah cun Pathian cu dawtnak a si i Pathian cu thlarau a si i cu vancungmi hna cu nangmah le keimah bantukin taksa an nei ve lo i thlarau pum a neimi an si caah Pathian nih cu vancung ah cun zei phung in dah a uk hna tiah cun thlarau phung in uk hna i Cu thlarau phung cu zeidah a si ti ahcun thlarau phung cu dawtnak a si ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Le cu vancung pennak kan timi hihi zei ruangah dah hi Bawipa thlacamnak kan timi hi a chuah ti ahcun Johan zultu pawl hi thlacam an thiam ti si. Johan nih thlacam ning ka chimh hna ti si caw le zeitin thla chimh hna ti kha Bible ah um lo le chimh hna ti vial kha si ko le. Cu tikah cun Johan zultu kha a cheu kha Johan an zulh hnu ah khan Jesuh zultu an i cang. Le cu tikah cun Jesuh kha voi khat cu bia an hal. Johan nih cun a zultu pawl kha thlacam ning a cawnpiak hna i thlacam an thiam an ti. Nang cu kan in zulh lengmang nain thlacam ning hi na kan cawnpiak bal lo i thlacam hi kan thiam bak lo an ti. Cucaah cun thlacam kan thiam khawhnak hnga ding caah thlacam ning kan chim, thlacam ning kan cawnpiak tiah an ti caah hi bia hi Jesuh nih chimhmi hna si. Thla nan cam lai ah hin a ti. Thlacam hi thiam a herh lo ti. Cucaah cun thla nan cam lai ah thla nan cam tikah nan hngalh dingmi cu ai titermi hna Farasi hna bantukin biadawh dawh le biatluan ṭha ṭha kha kawl in nan chim cia le nan chim cia kha nolh lengmang in sau tuk in va cam hlah u a ti. Jesuh nih va ti hlah u a timi hi Laimi nih kan uar tuk. Va ti u a timi le hi pakhat hmanh kan huam lo le. Jesuh nih sau tuk in thla va cam hlah u tiah a kan cawnpiak ko mi kha Laimi thlacam sau kan i zuam ciammam le. Kan hawipa nih sia peng kan Khrihfabu i thlacam rualnak kan tuah lebang ahcun nu pahnih hi a donghnak hi an i cuh lengmang. A hngak ti hin kan hngak kho hna lo ti. Thlacam rualnak van tuah i a donghnak van tuahtu si hna khi siṭal phun maw si lo le van thlarau deuh khun maw ah khin a ruatmi hi Laimi kan si cu. Le Pathian thawng in thawngṭha ruangah hin vawlei cung ram hi ram 19 ka phan ve. Le ka zoh le Laimi tluk i thlacam a saumi miphun hi pakhat zong ka tong bal hna lo. Capo si lo he mu, capo na chim ti capo ka chim lo, a si taktak mi ka chim mi si. Laimi le Mizoram tluk i profet phun le biaphuan a neimi ram zong hi ka tong bal lo hrim. Ka chim nu zei dah si ti ahcun thlacam sau kha a sual ka ti lo. A sual lo zong ka ti lo. Jesuh nih tuah hlah u ti. Le kan lungput te cu zei a si ahcun an tuah lo ding chim hmasat cu mu. Cucaah cun thlacam hi thiam ruangah Pathian nih leh a si lo ti. Thiam lo ruang zongah leh lo a si hlei lo le. Thla nan cam tik tu ahcun hiti te hen nan ti lai. Vancung khua i a ummi ka pa nan ti lai ti. Pathian min thangṭhat siseh. Kha cu ti a si ahcun pa le fa i pehtlaihnak cu hrinnak an ai thok ka ti cu mu. Le cu ti a si ahcun vancung pennak kha vancung ah Pathian cu uktu si i ukmi cu rel cawk lo vancung mi an si i an i uknak phung cu thlarau phung a si i cu thlarau phung cu dawtnak a si e ka ti kha. Zei ruangah dah Pathian nih Eden dum a ser i zei ruangah dah Evi le Adam hi Pathian nih a ser hna tiah cun vancung pennak kha vancung lawngah um loin vulei cungah hin Pathian nih amah muisam keng in sermi minung nih hin vancung pennak nunzia kha vulei ah hin langhter hna seh law sermi thil vialte nih an langhter khawh lomi kha vulei ah hin langhter hna seh law ka pennak vancung pennak hi vulei ah karh seh ti a duh caah amah muisam keng in minung a kan ser. Pathian min thangṭhat ko seh. Thawngṭha chimtu tampi nih kan chim sual tawnmi cu minung lawng lawng hi Pathian nih amah muisam keng in a kut in sermi kan si tiah kan ti tawn le minung lawnglawng hi Pathian nih a kut in a ser rua tiah ruatmi kan tampi. Minung lawnglawng hi Pathian nih a kut in a sermi si lo. Genesis dal hnih caang 19 Pathian nih vawlei cu a lak i cung i a zuangmi va si hna seh, vawlei a tlongmi ramsa vialte hna kha vawlei bak in a ser hna ti. A si ahcun tu ka chimmi te cu cucaah cun Pathian nih minung a ser tikah hin a pakhatnak ah zeidah ai tinh, zeidah a ser chan tiah cun atu cu minung kan ser cang hna lai i kanmah muisam an keng lai. Pathian min thangṭhat siseh. Kha cucu amah muisam ken ding kha Pathian nih pakhatnak ah minung a ser chan si. Le cu caah amah muisam keng bakin Adam cu a ser i cu amah muisam a kengmi Adam cu Pathian nih zeitindah a auh ti cun ka fa ti auh i Adam i a pa cu Pathian kha a si ti. Pathian min thangṭhat siseh. Kanmah bantuk minung kan ser hna lai pakhatnak kanmah muisam an keng lai i sermi thil vialte hi an uk dih lai. Sermi thil vialte cungah nawl an nei lai ti. Minung a kan sersan hi ruat hmanh. Cucu Bible nih a chimmi si. Asinain Laimi nih kan i cawnpiakmi cu Pathian nih minung a kan ser chan cu amah thangṭhat ding si le kan ti peng le amah thangṭhat ko hna usih midang nih an thangṭhat duh lo zongah kan nih cu thangṭhat ko sih ti khan kan ti le a ṭha tuk. Kan thangṭhat kan laam asinain biakinn leng kan chuak le a muisam kan ken le ken lo pakhat hmanh kan thei ti lo. Pathian nih minung a ser chan hi thangṭhat a si hmasa lo hi. Minung kan ser hna lai kan thangṭhat hna seh ti lo. Atu cu pakhatnak ah kanmah muisam keng in minung kan ser lai i kanmah bantuk an si lai i sermi thil vialte cungah nawl an nei lai i kha Sermi thil vialte nih an langhter khawh ve lomi vancung pennak muisam cu minung hmangin vawlei ah an, lang, an langhter lai i sermi thil vialte cungah hin nawl nei hna seh a ti. Pathian min thang ko seh. Kan hawipa he lam a uar tuk le a lam lo paoh cu piangthar lo a kan ti le lam ṭhatnak kong a sermon le Lam cu ṭha tuk hme cu. Hiti kan ti ah hin me kal ah hin Satan nih thal cu na kan kah le. Hiti kan ti ah hin kal ah hin a kan kah le. A kan khen khawh bak lo cu ti. A lo ngai ti. Hiti kan lam ah ne ka le cun thal cu na kah le tin a kan khen khawh bak lo cu a lam mi cu ti. A ngaitu dilak nih amen an ti. Ka ti duh lo. A ka cu ka ti lo. Amen ding tlak bia a si lo mi ka cu ka amen bal lo. Khom kan di le lapha kan ding le kawi ka ti le hawi ti le Satan cu cu ti lawm lam cu maw thal kha cu thiam lo ka ti. Ma mi cu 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 ti lawm lam cu maw Satan cu thal kha cu thiam lo ka ti. Kan hawipa nih a si reng te hiti lam paoh i ka le i ka i khenh khawh lo cu hiti hin in kap seh te. Kha mah kha kha khoi ka Bible caang ah dah a um te cun Efesa dal ruk a ummi si. Satan nih an hluahmah mi sual thal in an kah hna tikah ti ti an hlan hna lai lo i an khen khawhnak hna hnga lo dinfelnak kha nan ṭang phuah hmang u ti si. Lam si lo cu. Dinfelnak kha nan ṭang phuah hmang u law biatak kha nan taisom ah i som u law kha thawngṭha chim thathawnak kha kedenh hna i den u law khamnak kha lukhuah i khuh law ti cu. Cu bantuk in nan tuah ahcun dawh Satan nih an kah hna tikah an kheng hna lai lo, a hlanh zong an hlanh kho hna lai lo ee a ti ko cu. Bible tham cu Bible ca pakhat kan i tlaih ko le kanmah le kan uar ning cio kan chim si ko la le kan hawipa nih le lam cu uar tuk hoi ko a nungmi thim thim hluai min kung hna cu thlarau zil thliar han tikah ti khat a nungmi hna cu thlarau zil thliar han ah hin an cawl an cang hme cu thlarau zil thliar han a cawl cang kho ve lo mi hi cu piang thar lo mi ṭha lo ti lengmang le kan hawipa nih sim tuk le a cawlmi paoh hi mi ṭha an si hlei lo cu amah le a hmun le hma te hi um cu ti le zeidah um ti le ha hna hi aw ha cawl tuk hi ha ṭha lo lo ti phawng i hlawt ding lo te khi an si ve cu ti cawl le cawl lo kha zeizong vialte a ṭha le ṭha lo tahnak si ve hlei lo cu. Ngai u. Pathian nih minung a ser chan hi kanmah muisam an keng lai i kanmah bantuk an si lai i sermi thil vialte cungah nawl an nei dih lai i vancung pennak a simi le Pathian muisam le Pathian zia kha sermi thil a dang vialte ahohmanh nih an langhter khawh lo caah amah muisam kengmi minung lawng nih an langhter khawh caah cu vancung pennak a muithlam le a ziaza cu vawlei ah hin minung hmangin Pathian nih dirh a duh caah minung a ser chan a si. Pathian min thangṭhat siseh. Cu Adam cu Pathian nih zeitindah a auh tiah cun ka fa tiah a ti i Adam cu Pathian fapa a si i Adam i a pa cu Pathian a si. Zeitik ah sual a tluk hlan ah. Sihmanhsehlaw Evi le Adam sual ah an van tluk bakin Adam chung i a nungmi Pathian thlarau le Evi chung i a nungmi Pathian thlarau le Evi le Adam nih thei an van ei bak tikah minung chungah a rak nungmi Pathian muisam keng a simi Khrih kha sual i an tluk bakin minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a cah tikah minung nih hin Adam nih Pathian fa sinak a thlau i sual fa a si. Cucaah sual kan si le si lo kha pa le fa i pehtlaihnak cu zeiindah ai thawk ti ahcun hrinnak in ai thawk ka ti bantukin cu Adam i hrin cangmi vialte kha sualnak kan tuah caah misual kan si si lo. Sual a simi Adam in hrin kan si caah kan duh cimtel bak lomi sinak sual kan neihmi kha si. Cu hrinnak i kan neihmi sinak sual hi duhthim ruah kan neihmi si lo. Cucaah hrinnak i neihmi sinak paohpaoh hi i ngaihchih a ṭhahnem lo. Laimi in Laicin hrin kan si caah Laimi kan si. Laimi si nai thim ca zong a si lo, nai thim lo ca zong a si lo. Laicin hrin kan si caah Laimi kan si mi si. Cucaah Laimi na si hi i ngaihchih le hmanh lo Mirang na si hlei lai lo. Cucaah cun Laimi na si hi i uar ko. Nai uar lo zong na si ṭhiamṭhiam ko la le. Korea design na va cawn lengmang zong ah khin na si hlei la lo le. Cucaah cun kan hawipa nih ai thim khawh siseh Laimi hna cu a hmaan aho hme ai thim la ti le zia ka ti le Laitlang ah lo ka vat le ka hong tlung le zanlei ah lo lam cun chun nitlak te lo a vat ve mi cu ka nu le ka pa nih zei rawl thaw dah rak kan chuan piak hnga tiah ka rawl ṭam tuk le buh bel ka van kau le zei rawl hmanh a chuang lo ti eh an chuan hnga lo ka ti le te hang bel ka van kau le ai chuang hoi lo ti ka nu zia bu zong nan chuan lo te hang zong nan chuan lo ka ti le ka nu nih bu a dang te chuan hau lomi te hang zong a dang te chuan hau lomi a pahnih i kemh colh khawhmi kan chuan kha bartan kha van kau ti le ka van kau le ka awm ciar si ti buti bak kha zan riah rit ding si ti ka thadit he ka rawl ṭam he kha zan riah va dei kha ka celh bak lo ti van tlawh van ciar van zai kha ka duh pah nan ka pa hmai ka khap pah ṭung lo le ka chinh ṭhan le ṭhutdan sau ah ka ih pah in Laimi cu si hlah nu lo hi bang hna cu kan ei bal hnga lo mu mirang nih cun ei bal la lo e ka ti ti ka pa nih a rem lo le ei ziar ei ziar i thim khawh si selaw nangmah thim a hau lo na pa nih a rang cian kan hrin la a ti a rang cian kan hrin la ti i thim khawh si selaw nangmah thim a hau lo kan nu kan pa nih kha an rak i thim cang la Lai cin hrin kan si cah Laimi kan si ko cu Michael Jackson nih hin minak hrin a si he duh bak lo a duh bak lo le a vun bak hi voi thum tiang ai thlen ko mak bak ti minung hi a vun bak hi voi thum tiang ai thlen le nan theih ko cu te ti a thih lai le bak cu a vun cu mirang cheu a rang deuh cu asinain a tuanbia an tial tikah ahohmanh nih mirang Michael Jackson an ti bal lo zei ruangah tiah cun a lenglei vun hawng kha i thleng kho hmanhsehlaw hrinnak in a neihmi sinak kha ai thleng kho ti lo cu cucaah Adam nih sual i a tluk bak khin Adam nih Pathian fa sinak kha a thlau i cucaah Pathian thlarau le Adam thlarau ai ṭhen cang hnu cun Adam i hrinmi vialte minung dihlak nih hin kan duh thim si bak loin Adam ah cun sinak sual kan nei i sual man cu thihnak a si ti. Sualnak man cu thihnak a si tiah kan chim sual tawn i sualnak man hi thihnak a si lo. Sualnak pakhat hmanh a tuah lomi zong Sual i hrin an si caah an thi ṭhiamṭhiam lai. Kan fian khawhnak hnga ding caah zarh hnih ngakchia thimi nih zei zei sual dang dah tuah man? Thlakhan ngakchia simi nih zei sual dang dah tuah man a thi ko cu ta. Cucaah Adam i sinak sual sinak in hrinmi vialte caah sual man cu thihnak a si a ti. A si ahcun Pathian nih Adam a ser chan, Eden dum a ser chan, amah muisam keng in a kan ser i sermi thil vialte cungah nawl nei ding i Pathian nih Evi le Adam a ser chan le Eden dum a ser chan kha sual ruang a rawk. Pathian hi thlarau a si i Satan zong hi thlarau a si. Le Satan nih cun zei ruangah dah Pathian nih a ser chan minung cu a hrawh tiah cun vancung pennak chungin um kho loin an van thlak ve caah van le vulei karlak hi Satan uknak si. Cucaah Satan hi Baibal nih zeitindah a ti tiah cun vulei Pathian a ti ve. Van le vulei karlak ah hin a uknak si ve i vancung ram cu Pathian uknak si i van le vulei karlak hi Satan uknak si. Eden dum kha minung nih uk dingah Pathian a sermi si. Le cucu Satan nih Pathian vancung ah a doh i a tei lo, vawlei an thlak. Satan nih van dohnak ah sung hmanh ning law Eden dum ah amah muisam keng in a sermi hna minung kha ka doh hna lai i Pathian tinhmi vialte ka hrawh lai tiah Satan nih ai tinh tikah Satan hi thlarau a si caah taksa a neih ve lo ahcun taksa he thlarau he a neimi minung hi direct in a hrawk kho lo. Cucu kan i chingchiah lai. Taksa he thlarau he a neimi kha thlarau lawng a simi Satan nih direct in a hrawk kho lo. A hrawh khawh lo caah zeidah a tuah ti ahcun rul taksa ai lak ti. Rul taksa ai lak i rul chungah a lut i rul taksa ai lak bak in Pathian nih a sermi minung cu a hlen i Adam nih Pathian fa sinak kha sual ruang a thlau. Sihmanhsehlaw ka duh tukmi cu zei si tiah cun Pathian nih bia a ceih i Satan sinah zei bia dah a chim tiah cun nang nih rul taksa nai lak i minung ka ser chan le vancung pennak Eden dum ah chia i vawlei dihlak khahter ka timhmi kha nang nih rul taksa nai lak i na hrawh dih ti. Sihmanhsehlaw mah hi rak ngai ti. Kai tinh cangmi hi ahohmanh nih hrawk thai kho bal lo ti. Hallelujah. Pathian nih ai tinh cangmi kha ahohmanh nih hrawh thai khawh a si lo caah Pathian nih zeiti nang nih rul taksa nai lak i keimah muisam keng in ka sermi minung na hrawh i vawlei ah kai tinhmi vialte na hrawh dih nain a ti. A caan a tlin ve tikah nu ka hlen khawh tiah maw i lunghmuih tuk lai ci. Na hlenmi nu he ral nan si lai ti. Na hlenmi nu he ral nan si lai i kha ra ngai law na tefa le a tefa cu an i ral lai. Cucaah Baibal ca kan rel han ka chim lengmang. Singular maw a hman plural. A tlawm biafang maw a hman a tam biafang ti hi i fian a hau e ka ti cu. Na tefa hna ti lo cu. Nang nih rul taksa nai lak i a ti nu na hlen i kai tinhmi vialte hi na hrawh a rawk thai lai lo. Nu ka hlen khawh tiah maw i lawm lai ci. Na hlenmi nu he hin nan i ral lai i na tefa le a tefa ral an si lai i nang nih a ti cu a kedil na cuk lai i keimah zong hi minung khamh ding cun Pathian zong thlarau a si caah direct in a kham khawh ve lo caah ka sermi taksa a neimi hna minung khamh ding hin nang nih rul taksa nai lak bantukin kai tinhmi caan a phak tikah minung taksa kai lak ve te lai i pa ci tel loin sual in hrin loin nu chungin ka hong chuak lai na hlenmi nu chungin taksa ka lak ve lai i cu nih cun na lu an rial lai ti hallelujah. Cucaah nang nih a kedil na cuk lai i anih nih ti cu annih nih si lo anih nih na lu an rial lai. Kannih cu anih le kannih pawl kha A tlawm le tam kan ṭhen ti lo le. Rul nih khoika thla kan cuk ka ti ahhin kan ke dila an ti peng. Ahi rul tham nih cu a remnak poh an cuk ko lai. A kedil thengtheng hau lo cu na kedil hna va ti hlah. Na tan por hna ṭhuat ko la. Kanmah kong chimmi si lo. Nu tefa cu Jesuh si. Cucaah Isaiah nih zeiti nungak thiang nih nau a pawi lai a min ah Immanuel nan sak lai cucu a mi hna sualnak chungin a khamtu ding a si lai i a uknak le a pennak cu zeitik hmanh a dong lai lo ti Pathian min thangṭhat siseh. Voikhat cu TV kan zoh le saram kong hi kan zoh le Discovery pawl kan zoh le Mirang pa nih rul khan tlai le rul hi can te hi a tlaih le Mirang pa nih kut in a mei te na tlaih tin a thlir le bia chim le rul hi hiti te i tlaih an mei te thlir ah hin ti hiti an van i koih zong ah hin letmah pahnih hrawng te khin kan cuk kho ti lo ti rul hi can te cu tlaih le ti te cun tlaih le kan hawipa nih amak ngai e ka test ve te hnik la ti ramlak kan kal le rul a hmuh le sau nawn pi cu a tlaih le a mei tin a thlir le a paw a cuk diam ai ralring ti le a paw a cuk ko ke dil a hau lo a remnak paw a cuk su ko kan nih cu mah khi kan thei tawn lo le Kai ngaihchih ce mi cu kan ngakchiat lio te kan nu le kan pa an rak kan cawnpiak mi cu rul cu Satan si ti phun khin an kan cawnpiak le atu i kan hmuhmi rul te khi Satan ahcun kan ruah le parathlei ah kan rak kal le lam i rul kan thah lo ahcun kan hlawhtling la lo kan hei ti Satan kan that kho lo kan hei ti le rul kan hei thah khawh ahcun kan vai lunghmuih ngai le para kan thlei le tam deuh kan tlaih ahcun rul kan thah ca si kan hei ti A khimu khomi rul khi si lo cu. Satan nih Evi hlennak ding caah rul taksa ai lak bantuk hin a ti. Kei zong nih a caan a zat tikah na hlenmi nu chung hin ka hong chuak ve te lai i na ṭhawnnak cem na lu hi kan rial lai ti. Hallelujah. Sual ruang i an thlaumi vialte sermi thil vialte uk khawhnak nawl kha ka pek ṭhan hna lai. Pathian min thangṭhat siseh. Khamh ti cu sining kel ah siter ṭhan ti si. A si ahcun Adam i sual i hrinmi vialte a kan khamh ahcun sual an tluk hlan ah Adam cu Pathian fa si bantukin a kan khamh ahcun Pathian fa kan si ṭhan lai. Hallelujah. Cu kan si khawhnak hnga ding caah cun a ti. Pathian nih vawlei ser hlan in a rak i tinh ciami cu a caan a phak hlan ah khan a thlam in a rak langhter a rak langhter tikah Sinai tlang nawlbia khan zeidah a pek hna tiah cun Moses sinah zeiti ka nawlbia kha nan zulh i ka biakam kha nan zulh ahcun a ti ka mi nan si lai i nan Pathian ka si lai ti kan i chingchiah lai ka nawlbia kha nan zulh i ka biakam kha nan zulh ahcun ka mi nan si lai i nan Pathian ka si lai a ti. Cucaah Sinai tlang nawlbia zulh kha Pathian fa sinak si lo. Ka nawlbia kha nan zulh khawh ahcun ka fa nan si lai tiah voi khat zong ti hna lo. Ka nawlbia kha nan zulh i ka biakam kha nan zulh ahcun nan Pathian ka si lai i nan Israel miphun hi Pathian thimmi miphun nan si lai a ti caah nawlbia cu he tiah an zulh i zeitluk i nawlbia a zulmi hna hmanh kha aho hmanh Pathian fa tiah kawh an si bal lo. Ruat hmanh Bible ca mak ning hi. Cucaah cun Jesuh nih zeiti? Nu nih hrinmi vialte lak ah cun tipil petu Johan hi a lian ngan bik ti. Mak bak aw. Nu nih a hrinmi nu hrinfa vialte lakah cun tipil petu Johan hi a ngan bik a ti a bia dong lo. Sihmanhsehlaw a ti cu. Vancung pennak chung i hrinmi he cun cuai thlai ahcun vancung pennak chung i hrinmi a hme bik te zong kha Johan nakin a ngan deuh rih ti. Bible hi fian lo ahcun a mak ngai cu. Ziah cu tluk i a lian nganmi Johan ti a nu pachung bakin thlarau in a khatmi rawl zong a ei ve lomi khuaihliti le khabok bak eimi cu tluk i Pathian nawlbia a zulmi Johan kha Nuhrin vialte lakah lianngan bik hmanh sehlaw vancung pennak chung i hrinmi a hme bik hmanh khi Johan nakin a ngan deuh tiah Jesuh nih zei ruang dah a ti tiah cun Jesuh a thih hlan lo hi aho hmanh thlarau in hrin in um lo. Cucaah zeitluk in profet biakam hlun profet hna nih zeitluk in Pathian duhnak an tuah i zeitluk in nawlbia an zulh hmanh ah Pathian fapa Elijah ti um bal lo. Pathian mi Elijah ti si. Elijah kha an hmuh tikah kan pa Pathian mi a ra le kan inn khaan te hi onh chih ca ti si. Pathian fa ti si lo cu Pathian mi. Cucaah cun Adam in tipil petu Johan tiang Jesuh a thih hlan ah hin vancungmi siseh aho hmanh hi Pathian fa tiah kawh khawh an rak si lo ve. Zei ruangah Pathian hrin an si lo. Thlarau hrin an si lo caah zeitluk i Pathian nawlbia an zulh hmanh ah khin Pathian mi ti an si le zei an ti rih ngai hmanh u. Israel mi nih Pathian cu a thianghlim tuk an ti caah na Pathian min cu a sawsawh in na chim lai lo ti an ti. Cucaah biakam hlun hna nih thla an cam tikah Pathian khi Pathian ti zong ngam lo. Abraham Pathian, Isak Pathian, Jakob Pathian ti an ti. Pathian ti hmanh an au ngam lo. Asinain Jesuh nih Pathian nih bia kam ciami tlam van tlin bak tikah Adam i kan sinak vialte Adam i sual hrin kan sinak cu Jesuh nih a taksa bak in a phurh. Vailam ah zungzal ca a khenh chih. Adam i sual hrin kan sinak vialte kha a taksa in a phurh i vailam ah a khenh chih i zungzal lang ti lo dingin thlan ah a phum. Pathian min thangṭhat siseh. Cu Jesuh Khrih thawhṭhannak nun cu a kan hrawmh i Adam i sual hrin kan sinak kha nangmah ah keimah ah a um ti lo a si lo. Jesuh hnak i a luangmi thisen nih khin pa lungthin i kan sual cia vialte khi horha bangin a ranter cang i. Hallelujah. An sualnak le palhnak vialte ka ngaihthiam cang hna lai. An lihchim a ban cah ti lo cu. Annih caah ka fa a thi tiah Pathian nih a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Hi lai ka duh tuk ee. Philh khawh lomi ka sualnak nih hin a ka ṭihter ti lai lo ti. Zei ruangah a sung thi a chuakmi thawngin Adam i sual hrin ka sinak vialte cu zungzal ca ngaihthiam si cang. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu thawngṭha cu kan theih tikah ti. Efesa dal khat cang 13 cang 14 ah khamnak an phakpi khotu hna thawngṭha biatak kha nan theih i nan pom i nan zumh tikah a ti. Pathian nih a fa nan sinak hmelchunhnak kha an pek hna. Cu hmelchunhnak cu zeidah si tiah cun Pathian fa nan si hmelchunhnak cu nan chungah Pathian thlarau a nun kha si ti hallelujah. Cu thlarau a nei lomi cu amah ta an si lo. Cucaah Laimi nih piangthar le piangthar lo hi zeidah kan i tah ti ahcun lenglei ziaza in kan i tah le cucaah Laimi ka hin zeidah a chuak ti ahcun a piangthar tuk ti a chuak. Piangthar ah hin tuk um lo. Anih nu nakin anih pa thar deuh nan hei ti hoi le. Piangthar tuk le piangthar deuh kha zeidah nan tah ti ahcun zia khan nan tah hmasa cu. Cucaah cun nang nih thlarau mi na timi le ka timi zong ai khat lai lo. Piangthar na tahmi le ka tahmi zong ai khat lai lo. Thong le 18 ah Japan ah ka kal le Christian kan tuah piak le a ka autu kha kanmah Laimi an si le mi auh khawhnak khan nei lo le Japan ti hmat piuknak Khrihfabu sin an daih lo caah khan Japan pastor pa pakhat kha bawmhnak an hal le ka va phan le kai lawm tuk le lawmhnak bia chim ka duh ee ka ti le kan thu le capo ka sai le mirang Japan pa cu Japan phak hi kai ngei tuk le nangmah thawng ten ka hong phan kho le kai lawm tuk ka ti le zia ramdang zong na phan ko te Japan phak thek thek nai ngei le ti le aw Japan cu thil ser nan thiam tuk le kan nih Laimi le bang nih cun Japan pawl cu mui dawh lo hmanh an dawhter khon ti le nan ram phak hi ka duh tuk le ka ti le nangmah nih na van ko le kai lawm Cucaah ka tlun hlan ah thil pakhat in ka serpiak u ca ka ti le zei thlan serpiak hna la ti le piangthar le thar lo tah khawhnak ka serpiak u ti. Zei bantuk in a ti lo aw sim card phun te khin a hme te khin to la. An taksa va tongh bak ah a thar ahcun a sen hei ti phun i piah ding khin. A thar lo si le zeihmanh piah lo ding phun khin ka serpiak ka ti. Ka ni duh lo le a si kho hnga maw cu bantuk cu ti le a si kho ee. Zawtnak zong nan ser a ta nan tuah le nan tah le a zawmi cu piah ko cu te. Malaria nan tah le piah ko cu te. Curuah a chung taksa do si cu a chung thlarau cu nan thiam ko la ka ser. Na hei kan bochan ning le kan thiam lo cu a poi ning cu oh a ti le. Zei ruang ah thla cucu na duh rengreng le a kha ti le. Tah ka duh mi tam tuk ka ti. Tah ka duh mi an tam tuk le ka ti le. Ka ni le ai capo ti kha theih le. Ah kan ser khawh lo mi poi tak ti. Ser kho seh le kei zong tah ka duh mi tampi ve. Hau thla tah na duh le ka ti le ka Khrihfa upa pawl hi tah ka duh mi tampi ve ko ti. An ser khawh lo hi van ṭhat bak. Ser kho na seh le thli ten khin i ken hnga le. A lam mi kha na hei tah thulh hnga le. Zeihmanh a piah lo le bang ah cu. Mi um lo lio ah seh kha va chim te ti zong um la lo. Nan ṭum pah bak hin lam ti hlah. Na hei ti hnga le. Sipi kan rak kan sawm mi hi kan chim hlan hin hei kan tah thulh hnga le. A piah lo le bang ahcun Facebook ah ahaman i khawm hlah u hei ti phun. Vawlei cung thil ser thiam cemmi Japan pawl zong nih hodah piang thar thar lo i tah khawh an ser kho lo. Zei ruangah lenglei a um lo cu. A hlan ahcun zeiindah an rak tah a si ka van chim ta lai. Cu Pathian nih a thimmi hna Israel miphun cu Abraham in a thimmi hna an si. Cucaah Abraham sinah zei a ti ti ahcun nannih cu kan thimmi hna miphun nan si caah thim lomi miphun nih hin Pathian thimmi miphun nan si hngalhnak dingah na fale paohpaoh hi niriat ni ah cuarpar na tan hna lai ti. Le Abraham chan ah cun cuarpar tanmi paoh kha zei hmelchunhnak ti ahcun Pathian mi Pathian thimmi miphun si hmelchunhnak kha cuarpar tannak in a rak hmelchunh hna. Moses sinah Pathian nih nawlbia a pek ṭhan i kum 400 sal an tang. Kum 400 sal an tan hnu ah kan khamh te hna lai tiah bia khamh caah Moses hmang in a khamh. Cucaah Pathian nih Moses sinah zei a ti? Kum 400 sal nan tannak in keimah nih kan khamh hna caah kum 400 bak nikhat hmanh din nan hmu lo hi. Kawlram ah nan tingnak hi kum hnih si. Zeitluk in a kan simh cang. Sal hmanh kan simh lo cu mu. Annih cu kum 400 bak nawn si cu. Mah rian zong ṭuan kho lo. An ṭuanmi vialte kha mi ta si. Cu man ahcun nikhat hmanh i din kho loin kum 400 sal nan tannak in keimah nih kan khamh hna caah Kanaan ram nan va phak tikah siseh, dinh ni nei bak lo in nan um lio ah an khamhtu hna keimah philh lonak ah Sabbath ah nan i din lai ti. Niruk chung rian nan ṭuan lai i a ni sarihnak cu nan i din lai i zei ruangah dah miphun dang nih Sabbath ni ah nan i dinh an in ti hna ahcun kannih miphun cu kum 400 sal kan rak tang bal i Pathian nih kan tuah ṭuanmi tel bak lo a kan khamh i cucaah sal a tang balmi Pathian nih a ṭhawnnak in a kan khamhmi miphun kan si hmelchunhnak ah Sabbath ah nan i din lai a kan ti tiah nan chimh hna lai i cu Sabbath ni cu i chingchiah lo cu Sabbath ni cu nanmah Israel mi miphun le keimah karlak ah hmelchunhnak a si lai. Cucaah Abraham chan ah khan cuarpar tan in a hmelchunh hna. Moses chan ah Sabbath in a hmelchunh hna. Cuticun a tawinak ka chim lai. Tipil petu Johan chan tiang ah khan lenglei hmelchunhnak lawngte a si. Sual ai ngaihchihmi paoh kha i ngaihchih law tipil ing u a ti caah Johan chan tiang ah khan hmelchunhnak cu lenglei peng in hmelchunh si le. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih Adam i kan sinak vialte a thihpi i a hnak luangmi thisen in pa lungthin i kan sual cia vialte kha a ṭawl cang caah lenglei hmelchunhnak a dong i Pathian fa kan si hmelchunhnak cu kan chungah Thiang Thlarau a chiah i Pathian min thangṭhat siseh. Cu Jesuh nak i a luangmi thisen nih pa lungthin i Adam hrin na sinak, sual hrin na sinak, ka sinak vialte kha kanmah lei ah a thial hlan ah pa lungthin ah khin a thianter cang i cucaah Jesuh nih zei a ti ti ahcun ngai hmanh. Abraham te hna, Moses te hna, Elijah te hna hmanh nih Pathian ti an kawh ngam lomi kha ka pa ti a van ko cang u ti. Hallelujah. Ruat hmanh Pathian dawtnak hi. Cu tluk i nawlbia a zulmi Israel mi hna hmanh nih Pathian khi ka pa ti chim rih hlah. Pathian ti hmanh i an kawh ngam lo lio ah khan rulhrin kan sinak vialte a thihpi i Jesuh hnak luang thisen nih pa lungthin kan sual cia kha horha bangin a ranter cang caah rulhrin kan sinak vailam ah a dong i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah thlarau in hrinmi kan si caah mi cheu nih cun amah cu an rak zum a ti. Amah ram cia cia khan a ra nain mi cheu nih an zum lo ti. Sihmanhsehlaw a cheu nih cun an rak zumh i cu a rak zumtu hna cu Pathian fa i can khawhnak nawl kha pek hna. Hallelujah. Sihmanhsehlaw cu Pathian fa i an i can ning cu ti minung titsa hrin an si lo ti. Nu le pa ci in hrinmi zong an si lo i Pathian thlarau bak in hrinmi an si caah an pa cu Pathian khi a si ti. Mah cu bak cun Jesuh nih thlan an cam tikah vancung khua i a ummi ka pa tiah nan rak ti cang lai. Pathian min thangṭhat siseh. Vawlei cungah hin ka ruat le hi Pathian fai cohlan kan sinak dah ti lo lampi tlak a um lo. Lawmhpi tlak zong a um lo. Phorhlawtpi tlak zong a um lo. Vawlei cung ram hmuh ka duh ngaimi pakhat ai telmi cu Switzerland ram hi si. Ka ngakchiat lio te a hmanthlak dawh tuk in rak sualmi ka hmuh caah khin maw dek sing hnga ka thinlung ah khin Switzerland hi hmuh ka duh tuk le thawngṭha ruangah voi hnih ka phan. Le Switzerland ka phak ah khan a ka autu nih khan siapeng Switzerland ram ah zeidah hmuh na duh an ti le UNHCR zungpi hi atu zian zung hi mu an center bikpi hi Switzerland Geneva ram ah um caah khua um caah Laimi hna hi tluk a sifakmi ram ṭha a kan phaktertu a kan bawmtu UN center pi hmuh ka duh ka ti le kan va kal. UN center pi ahcun ka lut le thla ka cam. Bawipa hi UN rianṭuannak hi thlawchuah ko. Laimi vialte ram ṭha a kan kalpitu a kan phaktertu a kan dawtu te thla ka cam le kai lawm tuk le ka chuak le Bawipa thluachuahnak ka pek tuk e ka ti le. Hi tluk ka phu lo in caw ek lakin na ka cawisan le vawlei cung ram ṭha hmuh ka duhmi na ka hmuhter dih na thluachuah na ka pek tuk ka ti le kan lawi le cu kai nuam tuk le khua kan phan le zeidah zoh na duh rin ti le vawlei cung nazi man fak cemmi Rolex nazi khi Switzerland ser se hoi ko zoh ka duh ka ti le kan hawipa nih na caw kho lo cum kho ah ti le ka cawk la ka ti lo cu va zoh ve dawh ka duh cu sernak ka ti le kan va kal le special bak in an sermi nu le va ca khih dingmi rak sermi um le ka van hal taktak cu Europe phaisa te hna in tingkhat le cheu hna si Starling pawng te hna in thong 70 te hna ka van ṭhu le kanan pawng set in ka van tuak le Kawlram ting thong ruk hrawng si dawh si nupa pahnih khi ding bak ah khan ka neih chiah vialte ka van i zuarter zong han cawk khawh ding phun khi si lo rin Bawipa thlaw na ka chuah tuk ee ka timi kha nazi hram i ṭah bak ka duh. A si cu. Lampi tla kha um lo. Na inn la lo na neihmi vialte hi zuar zum lo tu pa Kawl pa nih letmi nin nazi pakhat an cawk dih la. Lampi a tlak lo cu. Cu bak cun thluachuah Bawipa nih thluachuah a ka pek tuk ka timi kha ka chan chungah rawlek na ci pathum man ka cawk khawh ṭung lai lo ti kai fiang cu. A cu karlak ah cun kan rak i uah man cu. Malaysia pastor ka ṭuan lio ah khan Laitlang lei pastor pakhat ka hung ka lo piang te le ka auh cu aw. KL Chan khi hong hong ka zohpi ti le kan va kal le innsangpi pahnih kha kan zoh le Lai le behal kan ti cu saya peng ti le hawi ka ti le a lang mi vialte hi hi dot ma hi za va si ko a lang lo ah khin zeizat le um hnga vulei tang ah khin a foundation ti le a lang mi hi zoh ko a lang lo na tuak la a zei cu na va tuak lamang ve lai ka ti le ah Lai lei ka tlun tikah chim ka duh ve hme cu ti. Ka me ka thei a lang lo zong cu a va thuk pi ko la hme te. Mu kho ding an sak mi vial he nang la ke zo za ko cu a tang lei khi va tuak duh hlah ka ti la ah chim ka duh eh ti la a ka bochan tuk la a cu a cu cu ka thei ti la a zoh lio khan Google khan kai tuat kai tuat le zei di tan sak te pawl khai tuat le Engineering pawl hna khin Vietnam hna tel ti kha he e a lang mi zat ceu ding tluk pe tang a um cu ka hei ti cho a si ma ti le oh ti le cu ti si ahcun a tang cem in a tung pakhat khi a dongh tiang ah khin Kawlram phaisa zeizah thla si lai ti a tuak a har ve ning cu ka dua a an sak mi hi zam a za kho ve cu tiang tiang cu kan thei la lo ve ka ti la a Van tuak ko de theih ko la cu ti. A tiok ka thei lo le a hi vialte in hluk a sang mi a tang bak i lang lo i a tung pakhat thir tung i van tuah i a cung tiang ahcun ka ti le ka ruahnak khan ting thong khat tal cu singa lo ma Kawlram cun ka ti le ting thong khat e ti le oh ti le zia kan lai mirum ne sak khawh tung la lo tung tung khat hmanh an neih tung la lo a cu maw kan khua ka tha pa vai uak ka va tlung la le tung khat hmanh na sa kho lo ka va ti lai sa kho lai lo tung khat hmanh hi sa kho lai lo cu kan neihmi Pathian thluachuah si lo ka ti lo cu zeitluk in Pathian nih thlaw a kan chuah hmanh ah lampi tlak cu lawmhpi tlak cu ka fa ti a kan kawhmi hi si. Hallelujah! Cucaah Hebrew dal hninak ah zei ti? Vancungmi hna hmanh khi ti. Vancungmi hna sual a tuah bal bak lomi vancungmi hna hmanh khi Pathian nih ka fa ti a ti bal hna lo ti. Cucaah Adam i kan thlau cangmi Pathian fa sinak kha kan co ṭhan khawh nakhnga vancung a fapa cu vawlei ah van thlah ti. Pathian min thangṭhat siseh. Thi kho lo Pathian kha thi kho minung ah ai cang i nawlbia sertu kha nawlbia tangah a hung um ti. Nawlbia cu zei? Sual man cu thihnak. Sual man thihnak a titu Pathian kha sual man thihnak timi nawlbia tangah caan tawi te chung zong um ve ti. Zei ruangah dah a thi kho lomi Pathian cu a thi kho minung ah ai can ti ahcun ti. Adam i sual i hrin cangmi vialte kha Pathian fa tiah khawh kan si ṭhan khawh nakhnga ding caah a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cucun Adam i kan sinak vialte cu a taksa in a phurh i vailam ah a thi i a hnak i a luangmi thisen nih pa lungthin i kan sual cia vialte kha horha bangin a ranter dih cang i nan sualnak cu senduk bangin sen hmanh sehlaw horha bangin ka thianter lai i Senlar bangin lar ko hmanh sehlaw tu hmul bang ka ranter lai ti tu Pathian nih khin na thinlung ah sual um ti lo ding in si lo. Ka thinlung ah sual um ti lo ding in si lo. Pa lungthin i misual kan sinak vialte kha a thisen in a ṭawl dih cang caah cu thawngṭha cu kan zumh i kan theih i kan cohlan bak in lenglei hmelchunhnak si ti loin sual ruangah ai ṭhenmi minung thlarau le Pathian thlarau kha Romdal rian ah zei ti Pathian thlarau nih kan thlarau cu a van fonh ṭhan i Pathian thlarau le kan thlarau cu ai fonh tikah Pathian cu ka pa tiah kan auh khawh i Pathian min thangṭhat siseh. Hebrew dal dal hnih ah zei ti cu caah cun zei ti an sualnak a thenhpiaktu kha Jesuh si ti. Pathian nih Pa sunparnak chungah fa tampi an luh khawh nakhnga sualnak nei lo a fapa Jesuh cu vawlei a van thlah i misual ai ah a thi i harnak a tuarnak in milian ngan le misunpar ah a ser cu ai tlakmi hrimhrim si ti. Minung kha an sualnak kha a thenhpiak dih hna ti. Sualnak a thenhpiaktu hna Jesuh le sual thenhpiakmi hna nih pa pakhat lawng an nei cang. Hallelujah. Sualnak a kan thenhpiaktu Jesuh i a pa khi na pa si ve. Pathian min thangṭhat siseh. A kan khamtu Jesuh le khamhmi hna nih pa pakhat lawng an neih cang caah Jesuh nih a sual komi hna hmanh kha ka unau hna ti kawh hi an ning a zak lo ee. Hallelujah. Hiti na si bu, hiti ka si bu te hin daw Pathian nih ka fa ti hi a ning a zah lo cu. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu nai fian ahcun Pathian fa ka si ti cu zeidah ning ningzah ding um. Mi piangthar ka si ti cu zeidah ningzah ding um. Amah Jesuh hmanh nih ka fa, Pathian hmanh nih ka fa tiah kan ti caah ti. Thaizan ah ka peh lai. Kuat kha Johan ka duh tuk mun zei ti ngai hmanh u Pathian dawtnak cu khuaruahhar ngai a si. Kan nih misual mi hna man kha Pathian fa tiah a kan kawh a ti le a kan kawh lawng hmanh si lo in a si in kan si hrimhrim ee. Pathian min thangṭhat siseh. Cuti a si ahcun Pathian fa kan van si bak hin pa le fa sinak i pehtlaihnak cu zei nih dah a zulh colh ti ahcun rocotu sinak nih a zulh ee. Hallelujah. Jesuh nih a neihmi vialte hi kan ta si lai cu. Cucaah Pathian nih a kan kamh taktakmi hi vawlei thluachuah si hmasa lo cu. Van ro a cotu dingah cu Jesuh chungah kan um ahcun a uknak kan i hrawm lai i Jesuh nih a neihmi ro vialte hi kan co ve lai e. Khua hi ka ruat tawn le nu ka si lomi hi kai lawm ngai le kan hawipa nih ziam he sia peng nu nu na si lo cu nai lawm a ti le ka hi ningzah ka nei le ka ti nu si ka celh lo cem ding cu ka ti tlangval nan nei le nan tlangval khi an nin ṭhit hna hlan paoh ahcun nan inn ti hau Nan lo ti hau. An in ṭhit hlan ah kan lo va ti la a min an in nehsawh la. Nan a sak zong pakhat zong nan i tel lomi an van in ṭhit bak hna le a thaizing ah kan inn ka ti ngam ka zum bak lo ma zarh hnih hrawng hi cu ka cinh ta la tiah ka ruah ko a fawi lo aw An sak lio zong hi zeizong thawh ve lo. Ngai di tom khat zong hei thawh ṭung lo hi. Puai van tuai van ṭhit bak hi kan inn van ti ve kha cu. Ka thling cu za pah deuh ziar ko. Asinain kan inn na ti ruang khan ahohmanh an in si la lo. Ti hlah zong an in ti la lo. An in ṭhit hnu na ah khan nan inn ti peng la na vapa thin hang la. Mah pei si cu. Cucaah pa nih nupi a van ṭhit bak cun a vapa nih a neihmi vialte kha a lulun a ta a si bantuk khin Adam i sual kan hrinnak vailam ah a dih i cu khamnak thawngṭha kan co i a thlarau kan co bak khin van lei thil vialte khi cotu dingah vancungmi hna man Pathian nih a kawh bal lonak min ka fa tiah kawh kan si. Hallelujah! Hihi dawh kai lawmh cemmi si cu. Voikhat cu Baibal ca hi ka rel le aw hi tluk i sualmi hna Pathian nih a fa rak kan ti. Abraham te hna, Moses te hna, mithiang mi hna hmanh nih Pathian ti hmanh kawh ngam lomi te. A nang le keimah cuarpar zong tan lo, Sabbath zong ul lo, ṭhatnak zong na zi pham a tuah kho lomi nih Jesuh Khrih kan zumh ruang bak i a thianghlim tukmi Pathian kha ka pa kan van ti khawh a sunglawi tuk ti ka theih le zingka ka thawh Baibal ca hi ka rel la kai nuam tuk le aho dah ka va chimh ve hnga aw ka ti le Evangelist Sang Bel hi pa fa bantuk kan um le va ruah ning ka ti le ka va kal le ka pa lakphak kan dangh la ka ti le ziah ruah lo pin na hon ti le aw tu zing ah Pathian nih biathli a ka ruah le Bible ca ka rel nak in kan hrawm ve la ka ti ka ti le ah cu tluk ka van that cu ah Lakphak le na hei ka dangh la. Pathian bia le na hei ka ruah la ti le kan ṭhu le zeihme Pathian nih an theihtermi cu a ti le aw Israel mi hna Abraham te hna Moses te hna man nih ka pa an ti khawh lomi Pathian ti hmanh ah an kawh ngam lomi Jesuh Khrih zumhnak ruang pakah Jesuh thawngin ka pa kan hei ti khawhmi hi me a sunglawi tuk ti kha tuzing ka theih le ka ti le amen ti rua ka ti le a ka zoh le na theih tlai e tuan tuk ah ka theih cang a ka ti a ka a ka amen duh lo na theih tlai tuk a ka ti le ka theih tlai tuk si lo e tuzing ah a thar tein Bible ca ka rel le ka van theih ka ti e ka ti le aw tuzing lawng ah na theih rua ka ti le pei Siasa bal chimmi ka duh tukmi cu vulei hmanh ah hringtu pa hmanh ka neih ti lo ka ti ti. Rian ka van ṭuan i ka tha hna dit deuh caan ah khin ti ka tuhmui na hei ka van chiah le van lei khi ka hei zoh le ka pa ka hei ti ti. Pathian min thangṭhat siseh. Kan hi ti bu te hin mu i phuhrunnak um bak lo tein Pathian bak ka pa kan hei ti ah khin ai kan i lek lo tuk pa fa ding ah cun an ti lo na li chimnak kapi khan ka pa tiah ka au hlah an ti lo kan hi ti bu te bak hin ka pa an tiah khin va le in lawm hallelujah Pathian min thangṭhat siseh cucu zumtu nih kan neihmi thil vialte lakah a sunglawi bikmi cu a nangmah le keimah nih Pathian khi ka pa tiah kan auh khawhmi khi si. Cucaah thla nan cam tikah sau a hau lo ti. Thiam zong a hau lo. Hiti te hin van cam u. Vancung khua i a ummi ka pa nan ti lai i na min thiang cu upat si ko seh nan ti lai. Pathian min thangṭhat siseh. Pathian fa kan sinak ai hngal i van lei he ai pehtlai kho i vulei kan nun lio hrimhrim ah Pathian fa kan sinak ai fiangmi kan si khawh nakhnga bia kan chimmi kan dihlak ca Bawipa nih thlaw kan chuahpiak seh.